sebelah kanan. Selamat siang dari Sukawana. Ya, mungkin teman-teman kenal ya mobilnya, ini mobilnya siapa. Sekarang kita mau ke jalur Gunung Putri. Ada Elis dan ada Om Arya di situ. Sama keluarga sih kita, jadi jalurnya santai-santai aja sekarang. Nah, ini dia si Mad Beb ini. Mobilnya Mad Beb. Halo, akhirnya kita off-road ya. Dadah. Nah, ini dia mama yang senangnya gaspol. Siap. Jadi kita mau kemana nih sekarang? Mau ke Gunung Putri. Gunung Putri ya, Gunung Putri. Oke, lihat. Elis kembali beraksi dengan pilihan trek-trek yang selalu ekstrim. Happy? Gimana? Happy? Sedang? Nah, ini mungkin lo sudah agak disikat nih. Nah, ini ada kubangan. Ini dalam. Coba kita lihat ya. Apakah gas. Edan. Lolos, guys. Wow, dalam. Gas. Ya, ini adalah dua Toyota ya. Yang satu FJ40, yang satu Budela LC70. Mantap ya. Ini pakai ban 35. Winch-nya Come Up DV9 yang 4 ton. 9000 lbs. Mesinnya 14B dengan roll cage full ya, kabinnya full roll cage, belakangnya masih bak. Udah kena tanah, guys. Masih aman. Halo Glenn. Halo Catherine. Asik ya. Biasa ya, ada pilihan yang biasa, ada pilihan yang ekstrim. Elis selalu memilih yang ekstrim. Lihat tuh, nyender, pasti nyender, lihat, nyender. Belajar miring nih. Hujan yang gede. Jangan gede-gede deh. Jangan sombral di sini.
Nah, itu udah pernah. Nah, hancur ya. Ini kubangan ini ya? Hah? Kubangan yang biasa? Iya. Enggak ya? Kubangan ini dalam. Sekarang nggak tahu ya. Kayaknya sih lebih dalam lagi. Alam. Yo. Masuk. Wow. Wow. Sikat. Gak usah lah. Sikat. Gak naik. Sok, mundur dulu ya tuh. Gue coba. Wuh! Gas, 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 gas. Gas, dikit lagi. Wow. Sikat. Jadi karena memang dalam di situ, nggak bisa kita ke situ. Dibantu. Wow. Nggak usah, rem aja rem. Oke ya. Oke Om. Kubangannya segini guys. Edan jeruk pisannya. Gimana? Elis kenapa tadi memutuskan untuk mundur? Tinggi tuh, kan naik gitu. Saya baru sekali ini melihat Elis mundur dari tantangan. Lihat sih, rese. Selama di trek Rangga Wulung Raor 2020, saya lihat sikat terus, maju terus, nggak ada pantang mundur. Kok tadi mundur gitu? Kenapa gitu? Takut mogok. Lihat ini guys ya, air di dalam udah banjir, udah hanyut ini tadi tuh. Mobilnya Om Arya atau mobil Bundera ini ban 35 udah per tinggi, airnya masih di atas kap mesin. Kebayang tuh kalau si Paijo masuk sana, udah finish kayaknya tuh. Konslet. Enggak. Ya. Oh teriak dulu dong, Wanipri 3 kali. 1, 2, 3. Wanipri, Wanipri, Wanipri. Mantap. Kita mau ke trek 4. Tapi pintu masuknya tuh sama dengan trek 7. Wow, ini dikit. Mantap. Sip. Woi, Katana Long. Mantap. Lurus dulu, sok. Sini dulu. Ya.
terus, sok. Gak apa-apa, naik aja. Pakai. Oh. Ini Om Arya ada di belakang. Traksi. Traksi, traksi. Traksi. Yuk, bantu traksi. Terus, gas terus. Kiri kiri, terus. Terus, dikit lagi, terus. Gimana di dalam? Aman? Semua aman? Aman. Happy kan? Tujuan Om.
Mancing, winch. Winch. Sok sampai digulung, sok. Terus. Ya, kanan terus. Kiri dikit, ya. Terus. Ya, kiri. Udah ditolongin kok nyemprot ya. Go. Enggak dikit. Maju, ayo ikut sini ya. Hah? Ini gimana nih? Pengen nih. Batman diam. Oke, jadi karena memang waktu tidak memungkinkan, kita batalkan ke Gunung Putri, jadi kita langsung pulang aja. Gunung Putri ini kita ganti dengan trek 4. Tadi teman-teman bisa lihat ya. Apa lagi ya? Gimana, Elis? Seneng trek 4 tadi atau Gunung Putri? Trek 4. Trek 4 ya. Jadi tergantikan lah ya. Tapi mau coba lagi nanti suatu saat Gunung Putri. Hujan gede. Hujan Oh, gede. hujan gede. Oke.
Cek senang nggak Cek? Senang nggak? Senang. Nanti kita upload lagi, oke? Ngantuk kan tadi? Ngantuk dikit ya. Catherine gimana? Senang? Senang ya? Ngomong, kapan nih kita ini? Kita fun off road ya sambil latihan ngajarin kita drone. Asik. Asik ya. Trek Curug Mandala, oke. Hah? Kemarin asik loh Curug Mandala. Curug Mandala tuh yang di Ciater, Bonte, terus nanti ada nanti kapan-kapan deh bareng sama Om. siap, Siap. mantap ya.